Ыңғым Атнабаев. Һуңғы хат. Үс мейешле ябай халдат хаты. Ул хаклана ине күптәнән. Инде уның кайбер хәрефтәре танымаслык булып беткәндәр. Хаттың һуңгы юлы кыска гына, кайтып күрешкәнсе тиелгән. Шул һүҙҙәргә минең әсәйемдең көмөшләнгән башы эйелгән. Маңлайында тәрән йырсыҡтар көндә тәрәнәйә үҙҙәре. Хаттың һуңғы юлын уҡығанда йәшләнәләр уның күҙҙәре. Ул йәштәрен һөртә. Был хәбәргә бөтә алмай һаман үҙләшеп. Ер йөҙөндә һис тә ҡайғы ҡалмаҫ ине, бөтөрә алһа әгәр уны күҙ йәше. Ер өҫтөнән дауыл күптән уҙҙы инде. Һуңғы туптар күптән атылды. Шул көндәрҙе хәтерләтә торған атайымдың һуңғы хаты был.